Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Seluruh mahasantri yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, alhamdulillah kita semua senantiasa diberi kenikmatan sehat oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita juga diberi kekuatan untuk melaksanakan kewajiban-kewajiban kita. Melaksanakan puasa Ramadan dengan baik, melaksanakan sholat taraweh, tadarus, dan amalan-amalan Ramadan yang lain. Semoga apa yang kita laksanakan benar-benar dilandasi dengan hati yang ikhlas dan senantiasa diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Baik seluruh mahasantri yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, pada kesempatan hari ini kita lanjutkan kajian kita kitab Sulam Taufik. Sampailah pada bab pasal maksiat farji, maksiat kemaluan, dan juga kalau memungkinkan nanti sampai pada maksiat kaki. Baik, bisa dibuka halaman 48. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun utai ono fasal suci. Wa mim ma'asyil farji, lan iku setengah seko piro-piro maksiat farji, kemaluan. Iku az-zina, yaiku nglakoni zina. Waliwatu, lan wati, liwat. Apa itu liwat? Liwat itu memasukkan kemaluan laki-laki ke dubur, jadi lubang belakang. Jadi kalau zina itu memasukkan kemaluan laki-laki ke jalan yang depan, ya, ke kemaluan perempuan, ya, ke kemaluan perempuan, bukan istrinya, bukan muhrimnya, bukan istrinya atau hamba sahayanya kalau dalam bahasa Al-Quran, ya. Nah ini zina. Bedanya kalau zina itu jalan depan, kalau liwat itu jalan belakang, duburnya. Wa yuhaddulan den had, dihukum, didendo apa al-khurru al-muhson, wong muslim sing merdeka tur muhson. Muhson itu direksa, kareksa, kang kareksa. Kareksa itu artinya sudah beristri. Jadi untuk melampiaskan nafsu seksnya itu sungguhnya sudah ada istri, tapi masih mencari yang lain. Zakaron, kanggone wong lanang, au ungsa, atau juga seorang istri yang melakukan zina dengan lelaki lain. Itu dendanya, hukumannya birrajmi, kelawan rojam. Jadi zina muhson, diartikan zina muhson itu hukumannya dengan rajam. Apa itu rajam? Dilempari bil hijarati, kelawan watu, al mu'tadilati kang mejono. Watu sing mejono, ya watu sing
apa ya sedengan sak kepel-kepel sak mejono ora krikil ndak jono ya. Watu sing mejono, watu sing sedengan dilimpari hatta yamuta sehingga mati wong. Nah, itu hadnya hukumannya orang yang zina muhson. Wa ghairuhu lan sakliyane zina muhson artinya seorang perjaka dan perawan belum pernah menikah itu bimi ati jaldatin, hukumannya 100 kali cambukan. Wa taghribi sanatin lil khurri lan diasingkan selama 1 tahun, diasingkan selama 1 tahun. Lil khurri kedue kang merdeka, wa binis fidzalika lan kelawan separone seko 100. Separuh saka 100 berarti 50 cambukan, 50 kali cambuk. Liroki iki kedue kawula, kedue seorang budak yang melakukan zina. Ini hukumannya separuh dari orang merdeka. Wa min halan setengah saka maksiat farji, maksiat kemaluan, yaiku idyanul bahaimi, nekani raja kaya, mengawini hewan, baik di duburnya maupun di kemaluan hewan. Hewan berarti ya alat apa? Alat reproduksi. Jadi apa? Menyetubuhi hewan itu juga bagian dari maksiat farji. Walau milkahu, senajan hewannya tadi itu miliknya, haknya miliknya, itu tetap saja dinamakan sebagai maksiat farji. Wal istimna'u lan ngetokake, wal istimna'u lan amrih ngetokake mani. Ini lebih banyak dilakukan laki-laki karena hawa seksnya itu kalau laki-laki itu lebih menonjol sesuai dengan simbolnya yang menonjol untuk laki-laki. Kalau perempuan itu tersembunyi, jadi tidak mudah terlihat karena tersembunyi. Wal istimta'ulan amrih ngetokake mani biadi kelawan tangane. Jadi dengan tangannya dikocok supaya mengeluarkan mani itu juga bagian dari maksiat farji. Ghairil halilati tangane sakliyane bojone, engko tangane dhewe, tangane wong liya. Tetapi kalau istrinya yang melakukan itu boleh. Istrinya yang melakukan. Dia pakai tangannya istrinya boleh. Wal wat'ulan wata fil haidi lan uga menyetubuhi istri di saat haid. Itu juga bagian dari maksiat. Awin nifasi utawa uga istri lagi nifas. Istri mari melahirkan masih keluar darah disetubuhi, yaitu haram, tidak boleh. Itu bagian dari maksiat farji.
Jadi di saat haid tidak boleh, di saat nifas juga tidak boleh. Au ba'da inqita'ihima atau utawa sakwise mampete haid utawa nifas. Wa qoblal husri tapi durung adus. Jadi kayak mampet wis kokek celak kesusu langsung disetubuhi. Iku ora oleh, kudu adus sih. Istrinya biar mandi dulu, mandi besar dulu. Mandi besar dulu. Mandi ingkitaul haid atau ingkitaul nifas. Mampete haid atau mampete nifas. Au ba'dal husri utawa sakwise aduse wadon, sakwise aduse bojone bila niatin ning ora diniati blas mencebar jebur. Biar bur tapi tidak diniati untuk menghilangkan hadas setelah haid. Setelah nifas. Au ma'afak disyartin utawa sertane ora enek utawa ora enek syarat. Syarat saka adus mau. Ora anu syarat. Misale adus jinabat ngono kok ora kramas misalnya. Atau sebagian tubuhnya tidak dibasahi misalnya. Lah ini tidak diperbolehkan. Maka harus sempurna, mandinya harus sempurna, mandi besar ya. Mandi besar. Seluruh sekujur tubuhnya dibasahi. Min syurutihi saka pira-pira syarate adus. Watakashufu lan ambuka aurat. Buka aurat kuwi juga maksiat farji. Watakashufu lan buka aurat aindaman ana sandinge wong yahrumu kang haram apa nadharuhu oleh ningali sapa man ilahi maring kahanane buka mau, ilahi maring wong maring buka. Jadi buka aurat ana ing sandinge wong sing diharamke oleh ndelok, oleh melihat aurat mau, bukan muhrimnya. Nah ini bagian dari maksiat farji. Au fil khalwati uta ing dalem pasepen di saat sepi sekalipun buka aurat li gharadin tanpa onone tujuan, ora ndek tujuan buang air kecil atau tujuan buang air besar. Ora nek tujuan ngono kok meroro dibuka aurate. Nah iku maksiat farji. Wastiqbalul kiblati lan oleh ngadepake kiblat. Berarti wis buka aurate didepke ning kiblat pisan. Nah iku bagian dari maksiat. Wastidbariha utawa ngungkuri kiblat dalam keadaan wuduh. Ngungkurke kiblat iku termasuk maksiat farji. Bibaulin kelawan nguyuh auha iten utawa ngising. Jadi buang air kecil, buang air besar di tempat terbuka, ngadep kiblat atau ngungkuri kiblat. Itu bagian dari maksiat farji. Min ghairi hailin kelan tanpa aling-aling, tempat terbuka ngatar tempat terbuka lenguyuh ngawur. Nah ini itu tidak boleh. Wa kana ba'uda anhu au kana ba'uda anhu utawa ana apa aling-aling ba'uda anhu tapi adoh. Dadi ana aling-aling ngene aling-alinge wadoh aksara ming salasati azruin luwih adoh luwih akeh tinimbang patang depong. Oh, aku wis aling-aling, aling-alinge ning ana wadoh ana patang depong saka awake. Iku jenenge aling-aling. Ora aling-aling.
au kana aqala min sulusa zira'in utawa luwih sithik saka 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 2/3 dira. 2/3 apa? 2/3 depok. Illa fi'al muaddi kejaba ing dalem panggonan sing memang dicawisake lidzalika kanggo buang air kecil ning toilet misalnya. Ning toilet, nek ning toilet tertutup senajan temboke misalnya iki krono rumah istimewa, toiletnya istimewa, itu temboknya jaraknya 4 meter toiletnya misalnya 4 meter, 5 meter misalnya. Nah itu ya enggak apa-apa karena memang mu'ad itu sebagai tempat yang disediakan untuk itu. Lidzalika krono buang hajat di tempat untuk buang hajat watahawutu lan yo tempat ngising watahawutu setengah saka maksiat farji uga maksiate kemaluan iku ngising fil masjid ing dalem masjid ora umum ngising kok ning masjid atau fil masjid ngising ing dalem masjid walau fi inain lan senajan nggawa wadah pakai apa ember pakai apa tapi ngising ning masjid. Ini bagian dari maksiat farji yang harus dihindari. Walal mu'adzimi lan ing atase panggonan kang den gungake panggonan sing diagungake panggonan sing di apa kuwi jenengane dimulyakake ya ora ning masjid ning musala ning kelas misalnya di kelas ya itu tidak boleh tempat-tempat atau juga di tempat-tempat yang untuk berteduh orang di sini misalnya. Nah, itu bagian dari maksiat farji orang oleh jangan dilakukan watarkul khitani lan setengah seko maksiat farji uga yaiku tarkul khitan ninggal sunat ninggal supit ninggal tetak tidak sunat meluntus laki-laki meluntus ora dionceki jadi harus disunat ba'dal bulughi sawise baligh dadi wis baligh barang ora gelem sunat panggah jadi kulupnya masih ada kulupnya tidak dihilangi penutup biji kemaluan kok bijinya bukan bijinya penutup kepala kemaluannya itu harus dihilangkan supaya bersih. Jadi kalau pipis kalau kencing buang air kecil itu bisa benar-benar tuntas hilang tidak tersembunyi di kulitnya itu karena tidak dihilangkan maka itu bagian khitan itu harus dilaksanakan harus dilakukan. Baik, kita lanjutkan sekarang maksiat kaki. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun utayono fasal suci. Wa mimma asir rijli utai setengah saka pira-pira maksiate. Wa mimma asir rijli lan iku setengah saka pira-pira maksiate sikil. Al-masyu utai lumaku fi maksiatin ing dalem dalan maksiat. Jadi setengah saka pira-pira maksiate sikil kaki kita yaitu masyu fi maksiatin berjalan di jalan maksiat kal masyi fi syiatin lil muslim kaya dene lumaku li fi syiatin ing dalem masyhurake Allah ngololo li muslim maring wong Islam. Jadi
perjalanan kita itu untuk menyiarkan kejelekan orang lain, untuk ghibah dan seterusnya. Ini kakinya ini termasuk maksiat kaki, melakukan maksiat. Aufi qatlihi, utawa kakine diajak nejo untuk membunuh seorang muslim, memusuhi, ngejak padu dan seterusnya. Ini kakinya ini dapat bagian maksiat kaki. Aufi mayadzuru, utawa ing dalam perkara kang bisa melarati bahayani ing wong muslim liya bi ghairi haqqin, kelawan tanpa hak, wa ibadul abdi, lan anane minggate hamba kawula, awi zaujati utawa bojo wadon. Jadi seorang budak atau istri itu pergi tanpa pamit, itu juga bagian dari maksiat kaki. Waman lan sapane wong alaihi wajib ing atase man wa ibakul abdi awi zaujatihi. Waman lan sapane wong alaihi wajib ing atase man hakun, ya wajib yalzamuhu min qisasin, yalzamuhu kang matrape ing man min qisasin saka qisas, audainin utawa utang, au nafaqatin utawa nafaqah. Jadi orang yang juga kepatrapan kisos kok lari menghindar dari kisos, dari kisos itu ketika membunuh orang ya harus dibunuh, lari dari tanggung jawab itu. Audainin, atau lari dari hutang, menghindari hutang, lunga ning luar negeri, lunga ning luar pulau sana. Nah itu bagian dari maksiat kaki. Au nafaqatin, utawa ninggalake nafakoi maring anak bojo sing dadi tanggungane, lari tanggung jawab, lari dari tanggung jawab, itu bagian dari maksiat kaki. Au biril walidayhi, utawa bekti maring, lari dari bekti maring wong tua lorone. Jadi tidak bekti, tidak berbakti kepada kedua orang tuanya, itu juga lari dari tanggung jawab. Bekti, berbakti kepada kedua orang tua, berbuat baik kepada kedua orang tua, itu juga bagian dari maksiat kaki. Wa tarbiyatil atfal, lan ninggalake oleh ngite-ite, oleh mendidik maring anak-anake. Wa tabahturu, lan uga kumalungkung fil masyi, kumalungkung fil masyi ing dalem lumaku. Dadi nek mlaku iki petitah petiti kumalungkung, sombong, gumedhe, jan kaya pitik apa kate kaya pitik kate. Kumalungkung, kaya gede-gede dhewe, sombong. Lah itu bagian dari maksiat kaki. Pendidikan al-masih al-fatabah fi al-masih wa takhatta ar-riqab, lan ngelangkai gulu. Dadi ana apa ku jenenge jamaah duduk rapat, ngelangkah-ngelangkai gulune wong. Nah, itu bagian dari maksiat kaki. Illa li furjatin, kejaba ana benggangan, kecuali memang diberi ada tempat untuk jalan untuk dia, kayak benggangan, ada celah untuk jalan.
wal mururu lan lewat baina yadail musolli, lewat antarane wong sing gak salat. Jadi ning ngarepe salat, ngarepe wong sing salat. Jadi lumaku ana ngarepe wong sing gak nglakoni salat. Ngarepe iki apa batese? Ya sajadah, tempat sujud. Aja ngliwati wong sing gak salat. Aja lewat ning ngarepe wong sing gak salat. Nek mburine ora apa-apa. Ngarepe ora oleh. Idza kamulat tarikane sempurna apa syurutu sutrati. Idza kamulat tarikane sempurna apa syurutu sutrati. Pira-pira syarate aling-aling. Pira-pira syarate aling-aling, jadi jelas. Sebagai tempat sholat ana soft-softnya, awake dhewe mlaku ning ngarepe wong sing sholat ora oleh. Wa madur rijli lan setengah seka maksiate sikil uga yaiku ndelojorake sikil, ndelojorake sikil ilal mushafi maring mushaf. Jadi ana mushaf Al-Qur'an, wah sikile cenanangan didelojor-delojorke. Apa meneh genindhe mushaf Al-Qur'an, itu bagian dari maksiat. Kaki ya tidak hanya mushaf Al-Qur'an, kitab-kitab hadis ya segala jenis kitab. Ya artinya kita kalau memposisikan kaki kita di atas, apalagi numpangi mushaf, buku, kitab dan seterusnya, itu artinya kita tidak melakukan penghargaan terhadap apa isi dari buku, dari kitab, apalagi dari mushaf. Maka itu bagian dari maksiat kaki yang harus dihindari. Jadi jangan sampai sikil lagi cenanangan tidak melakukan tidak melakukan penghormatan terhadap mushaf. Idza kana ghairu murtafiin, ari kalane ana apa mushaf ana iku ghairu murtafiin, ora ning panggonan sing dhuwur, dadi posisine datar karo dhewe, sikile cenanangan. Maka sebaiknya mushaf itu ditaruh di tempat yang tinggi, di atas meja atau di kastok di atas atau di atas lemari apa. Tapi kalau di atas lemari kemudian kita lupa naruhnya, akhirnya nanti Qur'annya jadi kotor. Maka Qur'an itu setiap hari kita tadarus, kita buka. Wa kullu masyin, setengah seka pira-pira maksiat kaki juga, kullu masyin saben-saben lumaku, ilal muharrami maring perkara kang den haramake, wa takhallufun perkara sing diharamake iki yo apa misalnya dalan maksiat ya, dalan main, dalam perjudian ya, mabuk-mabukan, tempat-tempat pelacuran dan seterusnya, tempat-tempat maksiat yang lain. Nah ini apa? Melakune itu bagian dari maksiat. Wa takhallufun lan ngeri iki juga maksiat. Wa takhallufun lan ngeri an wajibin saka perkara sing wajib. Jadi ngeri-ngeri ya aku tak paling keri itu juga bagian maksiat dari kaki. Mengenggankan diri, kakinya itu dienggankan, ngeri-ngeri itu bagian dari maksiat. Ngeri apa? Jumatan, wis aku tak tekoni keri dhewe.
jamaah wis aku kok tak tekane kari dhewe. Ngaji, ngaji termasuk itu. Jadi seluruh mas santri perlu diketahui. Ngeri-ngeri anggone ngaji itu juga bagian maksiat dari kaki. Nek ngaji ki yo bareng-bareng lah, bareng-bareng wis apik bareng-bareng kanca. Aja aku nek wis entuk separo aku tak kayak budal misalnya. Nah, ini berarti ngeri. Ngeri takhallufun an wajib. Ngeri anggone nglakoni perkara sing wajib. Itu juga bagian dari maksiat kaki. Nah, inilah yang kita kaji, yang kita bicarakan pada kesempatan hari ini. Yang pertama maksiat farji, maksiat kemaluan, harus benar-benar kita jaga. Dan juga maksiat rijli, maksiat kaki ya, jenis-jenis maksiat kaki yang harus kita hindari. Nah, semoga kita bisa menghindari segala jenis maksiat farji dan maksiat rijli, maksiat kaki ini, sehingga kita benar-benar termasuk golongan yang selamat dunia akhirat dan senantiasa mendapatkan ampunan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala atas segala dosa-dosa dan kesalahan kita. Baik, mari kajian kita pada hari ini kita tutup dengan kafaratul majlis. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.